Helo, yn y fideo yma, beth ni'n mynd i wneud yw cael y bwtymau hyn i weithio ar yr ochr. Chi'n gallu gweld amser dwi'n mynd ar llygoden dros y bwtymau mewn nhw'n newid. Ni'n galw hwn yn rollover. Nawr, i cael y rollover, mae angen i ni creu dau graffeg. Nawr, os dwi'n mynd ar Fireworks, chi'n gallu gweld mae gyda fi un bwtwm fan hyn. Hwn yw'r bwtwm sy'n dangos ar y tudalen amser dwi ddim yn rhoi llygoden drosto fe. A wedyn hwn yw'r bwtwm sydd yn ymddangos amser fi'n rhoi y bwtwm ar rhoi llygoden dros y bwtwm. Nawr, maint hwn ydy 156 a 25. So os ych chi heb creu y bwtwm eto, mae angen chi creu dau bwtwm ar gyfer cartref. 155, 25. Cartref, a wedyn un arall sy'n edrych yn wahanol. Nawr, mae rhaid i chi arbed rhain. Chi'n arbed rhain yn yr un ffolder a chi'n arbed eich gwefan. Mae hwnna'n bwysig iawn, bod y bwtymau cartref hyn yn yr un ffolder a'ch gwefan. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr yw agor fyny Dreamweaver. Nawr, os dwi'n agor fyny Dreamweaver, dwi wedi cael gwared o'r bwtymau fan hyn, a dwi'n dangos i chi sut i roi'r bwtymau mewn. Nawr, chi'n sylwi, dydw i ddim ar cod, dydw i ddim ar split, dwi ar design. Dwi'n clicio ar y div cysylltiadau, a wedyn mynd fyny a gwasgu insert. Nawr, beth mae angen i dewis wedyn, gallwn ni creu bwtymau mas o images, ond ni ddim yn creu rollovers fel 'na. So fi'n mynd lawr i image object a mynd draw fan hyn a gwasgu image, rollover image. Nawr, mae'r ffenest hyn yn dod fyny. Image name gallai galw fe yn cartref, achos dyna beth yw e, a falle Bwtwm am bwtwm. Nawr, original image. Hwn yw'r bwtwm sy'n ddangos ar y tudalen we. So fi'n dangos fan hyn, fi'n gwybod hwn, bwtwm cartref 1, clicio arno fe, hwnna yw e. A fi'n gwasgu OK. Y rollover image yw'r bwtwm sy'n ymddangos amser fi'n mynd â llygoden dros y llun. Bwtwm cartref 2, hwnna yw e. A fi'n gwasgu OK. Nawr, beth dwi'n gallu gwneud nawr, dwi'n gallu rhoid yr link mewn i fan hyn. Ond os chi heb creu y tudalennau i gyd, wedyn, sdim angen chi gwneud hynny, gallwch chi roed y lawr fan hyn. Ond, a i browse nawr, a fi'n gwybod mae hwn yn mynd i tudalen cartref. So fi'n gwasgu ar cartref, gwasgu OK. Nawr, fi wedi gorffen y bwtwm hyn. Gallai roed alternative text, sy'n gweud cartref. Beth mae hwn yn neud, mae fel pop-up yn dod fyny a gweud cartref. A gwasgu OK. Nawr, chi'n gallu gweld fan hyn, mae'r bwtwm ar y tudalen. Ond dydyn ni ddim yn gwybod sut mae fe'n mynd i edrych nes i ni'n safio fe. So ni'n arbed e. A wedyn gallwn ni dangos e ar y tudalen. Nawr, rai trwyddo hwnna eto gyda'r bwtwm nesa. Nawr, insert, image, object, rollover image, browse, a wedyn bwtwm game. Fi'n rhoi mewn nawr. Bwtwm game 1, rhoi e mewn. Bwtwm game 2, rhoi e mewn. Rhaid, alternative text, dwi'n hwnna ddim yn bwysig. Mae'r alternative text yn bwysig os chi eisiau cael eich lluniau ddarganfod ar y we, ar ancon Google. A wedyn clica i browse. Os chi heb gwneud y gêm, chi methu gwasgu hwn, tudalen nesaf hyn. A wedyn gwasgu OK. Nawr, fi'n safio fe. A wedyn, amser i fi'n agor y ffolder fyny a gwasgu cartref. Mae'n ymddangos fel 'na. Chi'n gallu gweld fan hyn bod y links ddim yn gweithio ar hyn o bryd. OK? Nawr, dyna'r fideos a sut i rhoi y bwtwmau mewn.